יום חמישי פרשת בראשית כ"ה תשרי תשפ"ג. שוין זיין נתנדב דורך ידידינו ר' אליעזר זיסי ברוין לרגל שמחת הברית דער אייבערשטער זאל העלפן זיין בעתו ובזמנו זען אסאך אידישע נחת. אויך נתנדב געווארן דורך ידידינו ר' שמואל אבא אשכנזי לרגל די ברית היינט דער אייבערשטער זאל העלפן זיין בעתו ובזמנו זען אסאך אידישע נחת. די גרויסע גרויסע יארצייטן. היינט וועלן מיר רעדן וועגן די יארצייט פון דער הייליגער חתם סופר רב הקדוש ר' משה ב"ר שמואל, אמת וועלן מיר רעדן וועגן דעם ענין פון תורה לשמה, ווייל דאס איז די אפשר די שטערקסטע ענין פון די חתם סופר, נאר מיר הייבן אן די סוגיא אויף די חתם סופר'ס יארצייט, אז עס זאל זיין א סייעתא דשמיא פאר אונז אז מען זאל קענען אביסעלע לערנען דער סוגיא, און דער חתם סופר זאל אונז באגלייטן. די שטערקסטע ענין פון די חתם סופר איז לכאורה דעם ענין פון תורה לשמה. מען זעט פון די תורה פון די חתם סופר וואס האט געהאט אזא כח צו איבערקערן דעם וועלט און עס הייליגער מאכן, נעמען דעם עולם הגשמי און עס און עס עס ליכטיגער מאכן מיט זיין תורה. ס'איז געווען אין ת"ש, אין אין ס'איז שוין דא 83 יאר פון דעם, אין אין יאר ת"ש איז געווען הונדערט יאר נאך די פטירה פון די חתם סופר, דער חתם סופר איז אוועק כ"ה תשרי ת"ר, איז דעמאלטס האט מען געמאכט אזא א שטיקל גרעסערע יארצייט סעודה לכבוד די הונדערטסטע יארצייט פון די חתם סופר, איז דער פרעשבורגער רב רבי עקיבא סופר, דער בעל די געמאכט די ספר דעת סופר, האט ער אנגעהויבן דעם די דרשה דארטן האט ער געזאגט קדושה ראשונה קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא, האט ער געזאגט אז מען רעדט וועגן קדושה, האט ער עס ארויפגעלייגט אויף די אויף די זיידע אויף די חתם סופר, אז דער קדושה איז געווען לשעתה, אז דעמאלטס אין זיין דור האט די גאנצע וועלט גערעש'ט מיט די חתם סופר, און קדשה לעתיד לבוא עס וועט האבן השפעה אויף די קומענדיגע דורות ביז משיח'ס טאג, די קדושה פון די תורה פון די חתם סופר. און מיר זענען עדות אויף דעם, יעדער איד אין כלל ישראל וואס האט א שטיקל שייכות צום רבונו של עולם ווייסט צו זאגן פון די תורה פון די חתם סופר, און די גרעסטע סימן אז דאס איז געווען א תורה וואס איז געווען תורה לשמה. כשרון האט כלל ישראל געהאט אסאך עילויים, הגם אז די חתם סופר'ס כשרון אז ער עפענט נאר אויף א תשובת חתם סופר מיט אלעס זעט מען ווי ווייט מען האלט, אבער עס איז געווען נאך וואס האבן געהאט אזעלכע כשרון, אבער אזעלכע קדושה ווי די חתם סופר, דאס האט איבערגעלאזט אז ס'איז געבליבן תורה נצחית. יעדע יונגל, יעדע בחור, יעדע יונגערמאן, יעדע תלמיד חכם, יעדע מורה הוראה, יעדע איד, יעדע סארט איד, איז געווארן מושפע פון די תורה פון די חתם סופר, און דאס איז א גרויסע גרויסע לימוד פאר אונז, פאר פשוטע אידן, אז מען זאל פארשטיין וואס דאס מיינט הייליגע תורה, מען זאל פארשטיין וואס דאס מיינט, און הגם אז תורה לשמה האט טויזנטער מדריגות, און אוודאי דער חתם סופר האט זוכה געווען צו אנקומען צו אזעלכע הויכע מדריגות אין תורה לשמה, אבער יעדער איד וואס וועט נעמען זיין תורה און דאס לערנען אביסעלע מער הייליגער, וועט דער תורה זיין א אנדערע סארט תורה אינגאנצן, ס'איז בכלל נישט די זעלבע זאך, ס'וועט זיין אזא סארט תורה וואס איז נצחיות, וואס איז קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא, דאס איז די חילוק צווישן תורה וואס איז תורה לשמה און תורה וואס איז נישט תורה לשמה. איז ערשט אלס הקדמה, איך זאג פארדעם, מיר ווילן אנקומען בסייעתא דשמיא צו רעדן אביסעלע, זיך צו קענען אויסלערנען וואס צו טון און ווי אזוי צו צוגיין צו דעם, און דאס דארף מער ווי איין שיעור. אבער מען הייבט עס אן מיט די חתם סופר אז ס'זאל אונז באגלייטן דעם סייעתא דשמיא מיט די תורה לשמה פון די חתם סופר. ס'איז ס'דא אן א שיעור צדיקים וואס האבן אלץ גערעדט פון די תורה פון די חתם סופר. ס'איז דא געדרוקט אין תשובות אבני נזר, אין אבן העזר סימן קנ"ג, ברענגט ער דארטן די אבני נזר אזוי, די אבני נזר, לאמיר פאר מ'זאגט איבער דעם לשון, די אבני נזר איז געווען פון קאצקער חדר, ער האט נישט געשריבן קיין טיטלען אזוי סתם, בכלל נישט, און אויף די חתם סופר דאס איז בכלל אנדערש, עס הייסט נישט מפריז געווען, ווייל די חתם סופר וואס מ'שרייבט, אז די אבני נזר שרייבט דאס, דאס איז מדויק הדוק היטב. שרייבט דארטן די אבני נזר אז אינו כדאי לחלוק על החתם סופר מרא דכולא תלמודא ולמד תורה לשמה ואיש אלוקים, דאס איז די ווערטער פון די אבני נזר, אז ווען מען רעדט וועגן די תורה פון די חתם סופר רעדט מען וועגן מרא דכולא תלמודא וואס האט געלערנט תורה לשמה און געווען א איש אלוקים. ס'איז דא די אזוי האב איך. ס'איז די גורן דוד, די גמרא גורן דוד דייטש, ער האט געלערנט ביי די חתם סופר, ס'איז דא א מעשה ווי אזוי ער איז אנגעקומען צו חתם סופר, האט ער געזאגט אז ער האט געהערט פון די חתם סופר אליינס, אז אמאל נאכדעם וואס ער האט געשריבען א תשובה אין הלכה, האט ער זיך דערמאנט פון א בפירוש'ע גמרא וואס שטייט אנדערש לכאורה ווי די פסק וואס ער האט געשריבן. חתם סופר אליינס האט דאס געזאגט. און אויב ער וואלט געדענקט די גמרא ווען ער האט געשריבן די תשובה וואלט ער גע'פסק'נט אנדערש. אבער דער חתם סופר האט געזאגט אז היות ער האט שוין געשריבן די תשובה, און ער האט דאך געהאט געלערנט די גמרא פארדעם, ער האט דאך געוואוסט פון די גמרא, איז וואס איז פשט האט נישט ס'איז נישט אין קאפ האט אים דער אייבערשטער נישט חונן דעת געווען די שטיקעלע גמרא בשעת ער האט געשריבן די תשובה, איז פשט איז מן השמים האט מען מעלים געווען די גמרא דעמאלטס בשעת'ן שרייבן די תשובה, ווייל מ'האט געוואלט אז די פסק זאל ארויסגיין אויף אזא סארט אופן, אויב אזוי דארף מען זען צו מדחה זיין די גמרא און מאכן א דוחק וואס אז מ'קען ס'דא עפעס א פשט צו לערנען אנדערש פשט אין די גמרא, און די חתם סופר האט זיך פארלאזט אויף די פסק מיט א מיט א פשטות, מיט א מורא'דיגע פשטות, ווייל ער האט געוואוסט אז ער האט געלערנט תורה לשמה און אזוי אזוי וויל די רבונו של עולם, און ער האט אנגעקוקט די תורה טאקע אויף אזא סארט אופן, זיין זיין אייגענע תורה האט ער געקוקט אויף אזא סארט אופן, ער האט געוואוסט אז אזוי האט די רבונו של עולם געוואלט. ס'איז דא א א א פחד'יגע מעשה בדומה לזה וואס איז געווען ביי די חתם סופר, ר' מרדכי בנעט, וואס פאר מען זאגט ווער דאס וואס איז געווען די מעשה, ר' מרדכי בנעט האט געשיקט א מורא'דיגע שאלה צום חתם סופר, אין די שווערסטע שאלות אין הלכה, אין היתר עגונה, קענען מתיר מאכן אשת איש, ער האט אים געשיקט א שאלה פאר די חתם סופר, איז דער חתם סופר איז געגאנגען זיך אפרוען נאכמיטאג אזא שנת צהריים, ער איז אויפגעשטאנען און ער האט געזען די שאלה האט אפגעשריבן א תשובה און שוין, איז ער געזאגט פאר זיין זון דער כתב סופר אז שיק עס צו צו ניקלשבורג וואו ר' מרדכי בנעט וואוינט און שיק אים די תשובה, דער כתב סופר האט זיך געוואונדערט אז ר' מרדכי בנעט וואס די גאנצע וועלט האט גערעש'ט מיט אים, ס'דא פון בוזשאנער רב וואס ער שרייבט אויף די הסכמה צו איינע פון די ספרים פון ר' מרדכי בנעט, זאגט ער אז די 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 ר' מרדכי בנעט בדורו איז אזוי ווי רבינו תם בדורו, אזוי שרייבט ווער? דער בוזשאנער רב, וואס איז געווען רשכבה"ג, דער בוזשאנער רב שרייבט אזא ביטוי אויף ר' מרדכי בנעט, די כתב סופר האט נישט געקענט פארשטיין ווי אזוי די חתם סופר קען אזוי לערנען די שאלה אין הלכות היתר עגונה און אפשרייבן אזא תשובה און אים זאגן שיק עס, כ'מיין, מען רעדט דאך נישט סתם עפעס א שאלה פון א יונגל וואס פרעגט, וויפיל שיקול דעת דאס דארף האבן מצד די שואל און מצד די שאלה. רש"י זאגט דארטן ביי סיחון אז ס'דא עם קשה, ס'איז דא א מלך קשה, ס'איז דא, די שאלה אליינס איז אין הלכות אשת איש, און דער שואל איז ר' מרדכי בנעט, ווי שרייבט מען אזוי? איז האט ער געטראכט אז ס'איז אפשר כדאי די טאטע זאל איבערגיין נאכאמאל די תשובה פאר דער שאלה פאר ער שיקט עס ארויס, האט ער נישט געשיקט די תשובה צו ניקלשבורג און האט עס געלאזט דארטן, אז דער חתם סופר זאל צוריק קומען זאל נאכאמאל איבערגיין. חתם סופר איז אריין אין צימער און ער האט געזען אז אז דער כתב סופר האט עס נאכנישט ארויסגעשיקט, האט ער געפרעגט פאר זיין זון דער כתב סופר פארוואס האסטו נאכנישט געשיקט די תשובה? האט דער כתב סופר געזאגט אז כ'האב געקלערט אפשר ס'איז געשריבן געווארן אביסעלע שנעל, אביסל אפשר געווען א שטיקל חיפזון דא, האב איך געקלערט אפשר וואלט דער טאטע נאכאמאל געוואלט איבערקוקן די תשובה, האט דער חתם סופר אים געזאגט אזוי, יעדן דור האט דער אייבערשטער ארויסגעשטעלט אז עס זאל זיין אזעלכע וואס זאלן ענטפערן די שאלות, פאר די שאלות וואס ווערט נתעורר אין יענעם דור. דאס הייסט אזוי ווי עס איז דא די מושג פון אז דער אייבערשטער האט שותל געווען צדיקים בכל דור ודור, איז אין יעדן דור האט דער אייבערשטער געגעבן צדיקים וואס ס'איז דא אזעלכע וואס זייער תפקיד איז ענטפערן שאלות אין הלכה. האט דער חתם סופר געזאגט ברוממותו ענוותנותו, איך האב געזען אין דעם דור אז מען שיקט צו מיר די שאלות, עס זעט אויס אז מן הסתם האט דער אייבערשטער מיר, זעט אויס אז דאס איז מיין תפקיד, דאס איז מיין שליחות, איז איך לערן וויפיל ס'איז שייך, און למעשה איך לערן לשם שמים, די מדריגה פון לשמה פון חתם סופר, און ווען איך שרייב א תשובה, איך האב נישט גארנישט אין זינען, גארנישט, נאר דער רבונו של עולם, אז דער אייבערשטער זאל אריין לייגן די ריכטיגע מחשבות אז איך זאל טון מיין שליחות, וועל איך חושד זיין דער רבונו של עולם אז ער וועט מיר מכשיל זיין אז איך זאל פסק'נען שלא כהלכה, איך מיין דאך גארנישט נאר דער רבונו של עולם, נאר נחת רוח פאר דער אייבערשטער, איז טו א טובה און שיק ארויס דעם בריוו, פארטיג. אזוי האט דער חתם סופר געזאגט, און די מעשה. איז א מורא'דיגע מעשה, פאר דאס איז, איך מיין דאס איז די שטערקסטע הגדרה פאר די חתם סופר, דער מעשה. צו מסביר זיין, ס'איז דא זייער אסאך מעשות וועגן די חתם סופר, זיין עמל התורה, זיין יגיעת התורה, זיין בין אדם לחבירו, זיין יראת שמים, געקאכט יראת שמים, אבער די פינטל איז געווען, ער האט געזעצן און געלערנט תורה מיט אזא דרגה מלשון, ער איז געווען זיכער אז גארנישט צו טון מיט אים, כי הוא זה נישט. ס'איז דא אין חוט המשולש האט דאס געדרוקט וואס ער שרייבט א צוואה פאר די קינדער ממש פאר די פטירה, און ער זאגט זיי, אויב דער אייבערשטער וועט אייך העלפן, און דער אייבערשטער וועט אייך ירום קרנכם, דאס הייסט איר וועט זוכה זיין צו האבן עפעס א שטעלע, עפעס א רב, צו וואס, זאלט איר חס ושלום חס ושלום נישט זיך גרויס האלטן איבער קיין שום איד נישט, ווער זענען מיר, אזוי שרייבט ער דארטן, מיר זענען דאך בני אברהם אבינו, וואס זאגט ער זאגט אנכי עפר ואפר, מיר זענען תלמידים פון משה, פון ונחנו מה, מיר זענען די די מיר זענען עבדים פון דוד המלך וואס האט געזאגט אנכי רימה ותולעה, וואס א פשט האט עס, האט דאך נישט קיין שום זינען אז מען זאל זיך גרויס האלטן איבער קיין שום אדם כשר, ער זאגט אדם כשר ווייל ער האט זיך דאך געפירט מלחמה מיט די וואס זענען געגאנגען נישט וואס זענען נישט געווען קיין אנשים כשרים, דעמאלטס דארף א איד זיין זייער שטארק און זיך לוחם זיין, אבער די ביטול פאר די רבונו של עולם און זיינע קינדער, אז ער ארבעט נישט דא פאר זיך, ער ארבעט פאר זיין שליחות אויף די וועלט, און כי הוא זה נישט, האט ער נישט געהאט קיין שייכות צו וועלן הנאה האבן פון זיין תורה אויף קיין שום אופן נישט, איז איז געווען עד להפליא, און דאס איז די אזעלכע תורות, תורה נצחיות, ר' מוטה פריינד פלעגט איבערזאגן פון די בריסקער רב, אז ער האט געהערט די בריסקער רב האט געזאגט, פון יעדע תשובה פון חתם סופר גיסט זיך יראת שמים. ס'איז דברים פשוטים. יא, וואו וואו מ'רירט אן תורה פון די חתם סופר, זעט מען דעם אורייתא קודשא בריך הוא וישראל חד הוא, אויף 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 זייער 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 א שטארקע אופן. יא, נאך א נאך א מעשה וואס ברענגט ארויס זייער שטארק די ביטול פון די חתם סופר צו זיין תפקיד וואס ער האט צו טון דא אויף די וועלט, און ער האט נישט נישט קיין הנאה געהאט קיין קיין חוט השערה פון דעם. עס האט דערציילט די די רבי יצחק שלמה אונגאר פון פון בני ברק פון חוג חתם סופר האט ער געזאגט אז די מעשה האט ער געהערט פון זיין טאטענס שטוב אבער עס איז אים געווען אביסל אינטערסאנט די מעשה אבער שפעטער ווען ער איז ארויף געקומען ארץ ישראל האט ער עס געהערט פון רבי דוד שווארבער דער פון וואס האט מחבר געווען די ספרים א א די עניא ס'איז דא די תשובה ספרים אסאך א גרויסע גאון געווען און ער האט עס געהערט פון זיין שווער ר' משה שטערן וואס ער האט עס געהערט פון די שינאווער רב. איז ער האט עס געהערט פון צוויי באזונדערע מקורות, און איינע פון די מקורות איז דאך די שינאווער רב וואס איז געווען מרא פון אמת, וואס האט נישט משנה געווען כחוט השערה, האט ער דעמאלטס געזען דעם דעם גרויסקייט פון די מעשה. ס'איז א מורא'דיגע עובדה וואס ווייזט ווייטער די ביטול פון די חתם סופר. די חתם סופר האט געהאט א גרויסע גרויסע תשוקה צו פארן צום חוזה פון לובלין. אבער פארן פארן צום חוזה האט ער געוואלט הערן פון א מקור נאמן און א בר סמכא אויף די עבודה פונעם חוזה, און ער האט נישט געוואלט הערן פון א חסיד פון די חוזה פון לובלין, ער האט חושש געווען אז דעמאלס וועט ער נישט באקומען די ידיעות אקוראט אז ס'זאל זיין 100% פונקט אזוי ווי דאס איז. איז דאך דא א, אין חזל זעט מען שוין א תלמיד מיט די רב, אמאל איז אהבה מקלקלת את השורה, אזוי דארף זיין ביי א תלמיד, ער האט געוואלט עס הערן פון איינער וואס איז נישט קיין חסיד, און ער האט געוואוסט אז עס איז דא עפעס א איד וואס איז דא א, וואס ער האט אים געקענט, וואס יענע איד דרייט זיך ביים חוזה אבער ער הייסט נישט קיין חסיד פון דעם חוזה, און דער חתם סופר האט געווארט אז יענע איד זאל אונטערקומען דא אין פרעשבורג און ער זאל אים קענען מברר זיין ביי יענעם וועגן דעם חוזה. ס'איז געווען א תקופה איז דורכגעגאנגען און דער תלמיד איז געקומען און דער חתם סופר האט צוגעגאנגען צו אים האט אים געזאגט איך וויל הערן פון דיר די גדלות פון די רבי פון לובלין. איז ער האט פארשטאנען אז ס'איז א מורא'דיגע שעת הכושר. און דער חתם סופר וויל וויל הערן וועגן דעם חוזה, האט ער געזאגט, גיטס מיר אביסל צייט זיך צו מיישב זיין, צו קענען איבערגעבן די עבודה פון די חוזה פון לובלין. זייער אסאך מאל ווען מען פרעגט פון א מענטשן וועגן דיין רבי, ס'איז התרגשות, מען מישט און מען זאגט כל מיני זאכן, גיב מיר אביסל צייט צו מיישב זיין דעתי, האט ער אויך געוואוסט ער דארף איבערזאגן פאר די חתם סופר, ס'ציטערט דאך די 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 הויט צו קענען רעדן פאר אזא פאר אזא איד. האט ער זיך צוויי שעה צוגעגרייט, און נאך צוויי שעה איז ער צוריק געקומען צום חתם סופר, און ער האט אנגעהויבן אוועקלייגן וואס איז דאס די עבודה פון די הייליגע חוזה פון לובלין. און דער חתם סופר איז געזעצן מורא'דיג שקוע אין זיינע מחשבות און זיך צוגעהערט צוגעהערט, און נאכדעם וואס יענער האט געענדיגט זאגן דעם גאנצן עבודה פון די חוזה פון לובלין, האט דער חתם סופר געזאגט אזוי, ניין איך פאר נישט, ער זאגט ניין איך פאר נישט, האט ער געזאגט אזוי, וואס איז די פשט? ידוע האט ער געזאגט אז מלכותא דרקיעא און ס'איז דא מלכותא דארעא, און איינע גייט קעגן די צווייטע, פונקט אזוי ווי ס'איז דא דא אין דער ערד איז דא א מלך, שרים, עבדים, א גאנצע סדר, איז אויבן אין הימל גייט מיט דעם זעלבן סדר. האט ער געזאגט אזוי, ווען ס'איז דא דא אויף די וועלט איז דא א מלך, איז לאמיר זאגן דער מלך איז מחליט צאמצונעמען די אלע שרים מיט די שטארקע גרויסע מענטשן, ער וויל רעדן מיט זיי און ער וויל מאכן א גרויסע אסיפה, דארף דאך זיין איינער וואס ער זאל אנווארעמען דעם צימער און אנהייצן דעם אויוון אז מען זאל זיך דארטן קענען צאמנעמען און דארטן טון וואס מען דארף טון. האט ער געזאגט אזוי, במלכותא דרקיעא ווען דער מלך מלכי המלכים דער בורא כל עולמים נעמט צאם זיינע שרים די צדיקים, דארף ער ערשט אנווארעמען דעם היכל. מיין תפקיד איז צו זיין דעם אויוון הייצער, אזוי האט דער חתם סופר געזאגט, אז די גרויסע צדיקים זאלן קענען דינען די רבונו של עולם מיט זייערע מדריגות אן דעם וואס מען זאל זיי שטערן, איז איך גיי ממשיך זיין עוסק זיין אין רבנות, מרביץ תורה זיין פאר תלמידים, און שרייבן תשובות אין הלכה. עד כאן. אזוי האט דער חתם סופר געזאגט. די חתם סופר, ס'איז פלאי פלאים. מיר קענען נישט אפטייטשן ווייל מיר זענען אזוי קליין אז מיר פארשטייען נישט נישט קיין חוזה פון לובלין נישט קיין חתם סופר. חתם סופר'ס בהירות אין זיין תורה לשמה איז געווען פונקטליך וואו זיין תפקיד אין זיין דביקות אין די רבונו של עולם. דער דרגה פון אלע דרגות פון פון וואס איז אלע סיפורים פון רוח הקודש און פון פון אלע דרגות וואס וואס תורה לשמה ברענגט צו, די גאנצע רשימה וואס עס שטייט וואס וואס ר' מאיר זאגט כל הלומד תורה לשמה, די אלע דברים הרבה איז דאך נתקיים געווארן מיט די חתם סופר איינס א יעדע זאך אויפן גרעסטע פארנעם וואס קען זיין, אבער די חתם סופר האט געזאגט אבער איך דארף דינען די רבונו של עולם אזוי, און דאס אויב אזוי קען איך נישט נישט טון מער שרייבן תשובות אין הלכה, מרביץ זיין תורה פאר תלמידים, און די רבנות וואס ער האט געפירט. און וואס איז פלאי פלאים איז, אז די דריי זאכן וואס דער חתם סופר האט געטון, זענען בעצם דריי אנדערע סארט תפקידים. ס'איז נישט די זעלבע תפקיד. ס'איז הלכה, דאס איז תשובות אין הלכה, תשובות חתם סופר. צו קענען קענען מכריע זיין אין גאר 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 שווערע שאלות אין ד' חלקי שולחן ערוך, און מכריע זיין וואס איז תורת אמת. שפעטער איז דא מרביץ תורה זיין פאר תלמידים. מרביץ תורה פאר תלמידים. ס'איז בדרך כלל נישט די זעלבע סארט מענטשן וואס זיי שרייבן תשובות און זיי זענען מרביץ תורה פאר בחורים'לעך. דער חתם סופר האט געהאט א ישיבה פון בחורים, און ער האט אזוי מקפיד געווען אז ס'איז ידוע אז די לעצטע טאג פון זיין לעבן האט ער האט ער האט ער געגעבן א שיעור, ער האט ער האט געזאגט אז מען דארף עס מדייק זיין כדי עס צו איבערזאגן ריכטיג, אבער דער חתם סופר אליינס האט געזאגט אז ער האט נישט פארפעלט א טאג, ער האט נישט געוואלט פארפעלן די לעצטע טאג פון זיין לעבן, ווייל דאס איז מיין תפקיד, איך דארף מרביץ תורה זיין, איך קען נישט פארפעלן א טאג, דאס איז דער תפקיד, האט דער חתם סופר געוואוסט, האט ער געטון יענעם תפקיד, און שפעטער רבנות, ס'איז ידוע אז דער חתם סופר איז געווען די איז געווען מורא'דיג באליבט אויף די קהילה זיינע, מעל בכלל פון די ליבשאפט וואס איז בדרך כלל דא פון בעלי בתים צו א רב, א רב דארף טון אסאך זאכן וואס זענען זיי נישט בא'טעמ'ט, ס'איז א תפקיד וואס אויב דו ווילסט זיין א רב דארפסטו פארשטיין, כ'מיין מען דארף ס'איז דא פירצות, און חתם סופר האט געדארפט פאררעכטן די פירצות, און וואו וואס ער האט לוחם געווען צו פאררעכטן די אלע פירצות, דאס איז די תפקיד פון א רב, און דער חתם סופר האט מצליח געווען אפילו מיט א פראקטישע אויג, זיין רבנות איז געווען להפליא, די ליבשאפט וואס די זיי האבן געהאט, ער האט געטון די דריי עבודות זיינע אין תורה, אין הייליגע תורה צו מרביץ זיין תורה מיטן גרעסטן שלימות, ער האט געשפירט אז ער וועט גיין זען אזעלכע גרויסע צדיקים, די חוזה פון לובלין, אפשר וועט עס אים אוועקנעמען פון זיין שליחות. נאכן הערן אזעלכע מדריגות אזעלכע זאכן, א מענטש הערט נייע זאכן, ווייסט וואס אפשר גיי איך דארטן, וואו גייסטו? די תורה לשמה ברענגט פאר א מענטשן אז ער ווייסט זיין תפקיד. תורה לשמה עפנט אויף די הארץ פון א מענטשן, ווי די זוהר הקדוש זאגט אין פרשת ויקרא, מודעתו, ס'זאגט אים אויס אלע סודות, וויבאלד אז די סיבה פון דעם איז ווייל תורה לשמה עפנט אויף די נשמה פון דעם מענטשן, און די נשמה פון דעם מענטשן ווייסט פונקטליך וואס ס'האט צו טון, אויב די תורה זאגט עס וואס צו טון. ווען די תורה ווערט מחובר צו די נשמה, מיט א תורה לשמה, ווייסט א מענטש. א מענטש האט געפרעגט די חזון איש אמאל, ווי ער ווייסט האט א גרויסע ספק וואס ער זאל טון, ער האט נישט וועמען צו פרעגן, לערן דריי פיר שעה תורה לשמה, שפעטער וואס ס'פאלט דיר איין, דאס האסטו, ס'איז דברים פשוטים, אויב מ'ווייסט וויאזוי צו לערנען תורה לשמה. מ'דארף זיך פשוט אויסלערנען צוביסלעך צוביסלעך וויאזוי מ'טוט עס. אבער דער חתם סופר'ס תורה לשמה האט אים צוגעברענגט אז ער האט געקענט האבן אזא מין בהירות, איך דארף, אויב איך וויל גיין און איך וויל זען אנדערע דרכים, העכערע דרכים, וועל איך דאך וועלן, די נשמה וועט דאך משתוקק זיין צו קענען, און אפשר איך וועל נישט מקיים זיין מיין תפקיד. איז ער געשטאנען ביי זיין תפקיד ביז די לעצטע אטעם, גע'חזר'ט זיין תורה פאר די גסיסה, אלעס, האט נישט פארגעסן קיין שום זאך אין תורה, ער זאל נישט גארנישט פארגעסן. רבי חיים מאיר'ל דער וויזשניצער רבי האט זיך אנגערופן מיט א הגדרה, האט ער געזאגט, דער חתם סופר איז געווען די אשכנזישע, ווי זאגט מען, מאדעל, נו ווי זאגט מען, א מאדעל, א צורה, וואס? די אשכנזישע דוגמא פון א בעל שם טוב. דאס האט דאס האט געזאגט רבי חיים מאיר, האט געזאגט אזוי, פשט איז צו קענען אויף די אשכנזישע עולם, ברענגען דעם דעם רבונו של עולם דא, ער זאל ברענגען די קדושה וואס וואס אידישקייט דארף צוברענגען א מענטשן, ווי תורה קען מרחיק זיין פון עבירות, יראת שמים, די זיך זיך קאכן אין רבונו של עולם, דאס האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט אז ס'זאל זיין א א הייליגע הייליגע חתם סופר, יא, איז ס'דא. ס'איז זייער שווער נישט צו נתרגש ווערן ווען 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 מען רירט אן עפעס פון די תורה פון די חתם סופר, אבער דער אייבערשטער וויל נאך אז מען זאל עס נישט לערנען בתור מעשות פון צדיקים, און עס איז דאך אלעמאל עצת היצר, ווייל דער יצר הרע וויל דאך נישט אז מען זאל מען זאל עפעס טון למעשה. הגם אז צדיקים האבן געזאגט אז סיפורי צדיקים זענען א בחינה פון ס'איז דא תורה שבעל פה, אבער די יצר הרע וויל אז עס זאל בלייבן נאר די חלק המעשה, אבער מעשה האט צוויי טייטשן, יא, ס'קען מיינען א סיפור, און ס'קען מיינען צו טון, מעשה, ללמוד וללמד לשמור ולעשות. איז מיר דארפן בסייעתא דשמיא זיך איינמאל פאר אלעמאל זיך זיך אפגעבן, נישט פאר אלעמאל, חס ושלום, מען דארף על כל פנים פרובירן צו אנהייבן און צאמנעמען, אויף פשוט'ע מענטשן, אונז, אונזער מדריגה, צו אביסעלע עפענען די סוגיא פון תורה לשמה לפי די סדר, נישט נאר דערמאנען דער מושג, לפי די סדר, איז וואס דארף מען יעצט גיין טון? וואס איז דאס? און ווי אזוי דארף א איד צוגיין צו תורה, על כל פנים פון פון א קליינע מדריגה אויף ארויף, יעדער פשוט'ע איד, ווי דארף מען צוגיין צו תורה, אז די תורה זאל משפיע זיין אויף דעם מענטש און מאכן א אנדערע מענטש? און די ערשטע שורה ווען מען הייבט אן דער סוגיא, און ס'איז נישט איין שיעור, ס'דארף זיין אפאר שיעורים, מ'דארף אביסל זיך מיישב זיין אין דעם ענין, די ערשטע שורה פאר מען הייבט אלעס אן דארף זיין א גרויסע גרויסע קשיא, וואס ליידער די תשובה איז א פארווייטיגטע, און די שאלה איז אז מיר ווייסן אז די תורה איז מרחיק די יצר הרע פון די מענטשן, די גמרא זאגט אונז גלייך אנהויב שס, א מענטש וואס ירגיז אדם יצרו על היצר הרע אם נצחו מוטב ואם לאו יעסוק בתורה. ער איז עוסק בתורה איז מען מרחיק די יצר הרע. תורה איז מגנא ומצלא פון די יצר הרע. פגע בך מנוול זה, משכהו לבית המדרש. אם אבן הוא נימוח. אלע מאמרי חזל, די פשוט'סטע מאמרי חזל וואס יעדע יונגל הייבט זיך שוין אן לערנען און וויסן, און דאס איז די מסכת וואס מען לערנט, וואו? מסכת ברכות, ס'זענען די די גרינגע בלעטער פון מסכת קידושין, דאס איז וואו שטייען די מאמרי חזל, ס'נישט עפעס א פארווארפענע מדרש. א איד וואס לערנט תורה, די יצר הרע, די די גרעסטע כח פון תורה איז, ס'איז מרחיק די יצר הרע פון די מענטשן, ס'איז א תבלין קעגן די יצר הרע. מיר ווייסן אז די מציאות הדברים איז אז די היינטיגע דור, נאך די צווייטע וועלט מלחמה, לעצטנס, כ'מיין די לעצטע צענדליגע יארן צו וואס, איז דא מער תורה בכמות אויף די וועלט ווי זייער אסאך דורות, כ'ווייס נישט צו זאגן פון אלעמאל ביז א. פון פון זאג פון רב אשי, אבער ס'איז נישט געווען אזוי. ס'איז נישט געווען אזוי. זייט חתימת התלמוד אפילו פארדעם, די כמות פון תורה וואס איז דא אין די היינטיגע דור, ווי זאגט מען לאמיר גיין איידל כדי מענטשן זאלן זיך נישט דינגען ווייסט דאך אויף זאכן, אבער ס'איז זיכער נישט געווען אזוי אין די לעצטע אנדערהאלבן טויזנט יאר און מער, אז ס'זאל זיין אזויפיל תורה. ווען ס'קומט צו די סוגיות פון יצר הרע, איז פארווייטיגט די פרשה. די יצר הרע'ס וואס זענען דא היינטיגע צייטן, די שווערקייטן וואס זענען דא היינטיגע צייטן, די מכשולות וואס זענען דא היינטיגע צייטן, אויף אלע סארטן אופנים און צורות, איז זייער זייער שווער. זייער זייער שווער. ברוך השם, ס'איז אסאך אסאך ערליכע אידן, און די עצם מציאות אז די וועלט שטייט איז די גרעסטע סימן וויפיל ערליכע אידן, אמת'ע ערליכע אידן וואס זענען דא, דער אייבערשטער האט ברוך השם אסאך ערליכע אידן, ערליך באמת, און די וועלט שטייט אויף זיי, און די תורה פרייט זיך מיט זיי, אזא שמחת תורה איז דורכגעגאנגען, אבער אין כמות וואלט לכאורה די חשבון געדארפט זיין אז פון די סארט אמת'ע ערליכע אידן יראי שמים, באמת זיי זענען אפגעהיטן, די מויל זייערע איז ריין ריין ריין, די אויגן זייערע איז אינגאנצן ריין, זייער ביטול די ענווה צו די רבונו של עולם, ס'איז די יצר הרע פרובירט אויף זיי אבער אבער ס'גייט אים נישט אזוי. ווי זאגט ער פרובירט אהין פרובירט ער שמייסט דא ער שמייסט דארט אבער נישט ער איז נישט ער איז נישט באקוועם דארטן. לכאורה לפי די חשבון פון וויפיל תורה ס'איז דא אין כמות וואלט געדארפט זיין א יצר הרע זאל זיין אין ווינקל בלאזן אויפגערעגטערהייט בצער נורא אז ער האט נישט מיט וועמען צו רעדן. ער קען גיין בשולי המחנה דא און דארט און טרעפן איינער א צווייטע עפעס א קרבן, אבער ווי זאגט מען דער עולם ער האט נישט מיט וועמען צו רעדן, קיינער אינטערעסירט זיך נישט אין אים, ער פירט ער פרובירט פארקויפן נייעס, פאליטיק, ער פרובירט פארקויפן מראות אסורות, ער פרובירט פארקויפן מאכלות אסורות, ער פרובירט פארקויפן אז מען זאל מען זאל רעדן. ווער אינטערעסירט עס? וועמען אינטערעסירט עס? דאך אזעלכע הוילע ליידיגע לאקשן, ס'איז דאך נישט אינטערעסאנט פאר קיינעם. ס'האט געדארפט זיין ער האט נישט צו וועמען צו פארקויפן זיינע סחורה. ליידער ליידער ווייסן מיר דעם אמת. ווער עס על כל פנים ווער עס איז א משהו אינטערעסירט אין דעם אמת, ווייסן מיר דעם אמת, מען דארף נישט רעדן, מען דארף נישט מאריך זיין, חס ושלום נישט מקטרג זיין. אבער לכאורה איז א סתירה מוחלטת אין וואס שטייט אין די הייליגע תורה. שטייט אין די תורה אז תורה נעמט צו די יצר הרע, ס'איז אלף בית, די תורה נעמט צו די יצר הרע, און עס וואלט געדארפט זיין אז מען דארף זיך נישט אזוי מוטשען, ווער האט געהייסן, דער אייבערשטער האט געוואלט אז יעדער מענטש זאל זיך מוזן ארום ראנגלען מיט די שווערסטע יצר הרע'ס, און די כח המשיכה און די כח התאווה זאל אים זאל אים רודערען און משוגע מאכן אז ער דארף גיין מלחמה אויף די חמורות שבחמורות, ס'וואלט נישט געדארפט זיין אזוי, ס'וואלט בכלל נישט געדארפט זיין אזוי, אזוי ווי היימישע אידן על פי רוב, על פי רוב היימישע אידן דארפן נישט גיין מלחמה מיט חילול שבת, ער גייט נישט קיין מלחמה. קען זיך אמאל מאכן אז א ידיעה צו ווי זאגט מען יצר הרע האט אים געגעבן אזא כאפ ערגעץ וואו, דארף מען זיין יעדן טאג אין מלחמות אדירות. וואלט אזוי געדארפט זיין מיט די הייליגע מויל אונזערע, וואלט אזוי געדארפט זיין מיט די הייליגע אויגן אונזערע, וואלט אזוי געדארפט זיין מיט די מח, די מח פון די מענטשן, אינטערעסירט אים א ווארט, א דערהער, ער גייט ער רעדט שיחה בכל נושא, ער רעדט, ס'איז דא עפעס א סעודה, עפעס א שבע ברכות, מען זיצט עפעס א, כ'ווייס וואו מען זיצט מענטשן צוזאמען, דער המון עם, איך רעד די המון עם, טויזענטער, צענדליגע טויזענטער היימישע מענטשן, די די פשטות, די פשטות וואלט געדארפט זיין, מען האט זיך צוזאמגעטראפן, עס הערט זיך, א דערהער, א נייע רעיון אין עבודת השם, ווער רעדט דא וועגן, מען רעדט נישט וועגן זיין אויף גאנצע נעכט, נישט וועגן וועגן פאסטן מיט סיגופים, ס'זאל גיין מיט א פשטות, ס'איז דאך אזוי געשמאק, תורה האט דאך אזויפיל טעמים, אזויפיל גוונים, און מ'וואלט נישט געדארפט אזויפיל מלחמה האלטן מיט יצר הרע'ס. און ס'איז דא איין תשובה, א קלארע תשובה, אז יצר הרע לייגט זיך אריין מיטן גרעסטן כח, מיטן שטערקסטן כח, אז אידן זאלן נישט לערנען, אבער דאס איז נישט אונזער סוגיא, יעצט איז דאס נישט די סוגיא, מען דארף לערנען, מען דארף לערנען אסאך אסאך מער, נאר ער גיבט זיך אפ אז די אלע וואס זיי לערנען, לייגט ער זיך אוועק אויף יעדן מענטש א שומר. אז יענער זאל לערנען נישט מיט די ריכטיגע צוגאנג. יצר הרע האט א גאנצע פראגראם, א ריזיגע פראגראם, די גרעסטע פראגראם וואס די יצר הרע האט איז אז ער שטייט אויסגעשטעלט און האלט קאפ אויף יעדע מענטש וואס איז עוסק בתורה. ביסט עוסק בתורה גייסטו אריין אין א אין א ספעציעלע מחברת, א ספעציעלע רשימה וואס די יצר הרע האט, לפי די אלף בית, און ער גיבט זיך אפ מיט דיר א טיפול מיוחד פאר דיר, זאלסט זיך נישט לערנען תורה אזוי ווי א איד דארף לערנען תורה. פארוואס? זייער פשוט, ווייל ער פארשטייט בו ברגע וואס דו וועסט זיך לערנען דיין שיעור וואס דו לערנסט, דיין חברותא וואס דו האסט, אין דיין ישיבה וואס דו ביסט, דאס וואס דו לערנסט, גייסטו עס לערנען אזוי ווי א איד דארף לערנען, פארטיג. דעמאלס קען ער זיך געזעגענען פון דיר, ווייל דאס איז די כח פון תורה, ס'איז די שטערקסטע כח דברים פשוטים קעגן אלע יצר הרע'ס, ס'איז א כח כללי וואס ער גיבט אריין רבונו של עולם אין הארץ פון א מענטשן, און ס'אינטערעסירט אים נישט, ער ווארפט אראפ די יצר הרע פון אלע טרעפ, ער שיקט אים אונטער די סארט פראבלעם, יענע סארט זאכן, די תורה מאכט אז די נשמה פון דעם מענטשן הייבט אן נישט האבן קיין משיכה, פארטיג, ס'אינטערעסירט אים נישט, און די יצר הרע ווייסט אז דעמאלטס האט ער נישט מיט וועמען צו גיין צום טיש, גארנישט, איז ער ער פארלייגט זיך, ער פארלייגט זיך אויף דער סוגיא, און ליידער ליידער האט ער גרויסע הצלחות דארטן, גרויסע ריזיגע הצלחות, און די הצלחות קומען פאר, איך רעד נישט וועגן מענטשן וואס זיי לערנען נישט, יעצט רעדט מען נאר וועגן מענטשן וואס זענען ערנסט, פשט איז שטארקע קביעות עתים, צו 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 א כולל אינגערמאן, צו א גרויסע תלמיד חכם, מיט זיי נאר די חברה זענען אין די רשימה, מענטשן וואס זיי לערנען נישט אויף א ערנסטע אופן, ווי זאגט מען זיי זיי זענען בכלל נישט מופיע אין דעם רשימה למשל. ס'איז נישט יעדער ווער עס וויל, דו ווילסט האבן א די יצר הרע זאל זיך אפגעבן מיט דיר במיוחד, ווער ביסטו? גיי אוועק פון דא, דו לערנסט אפילו נישט. אה דו לערנסט? בסדר, יעצט יעצט גיבט זיך אפ די יצר הרע מיט דיר. און אונז האבן איין עצה, אז מיר זאלן לערנען וואס די הייליגע תורה גיבט אונז עצות, און מיר זאלן זיך דערמאנען די יסודות, און מיר זאלן בעטן די רבונו של עולם אז דער אייבערשטער זאל געבן דעם סייעתא דשמיא, און די די צדיקים זאלן אונז באגלייטן. די בעל שם טוב איז געקומען אויף די וועלט, איינע פון די עיקרי הדברים איז געווען דאס ארויסצוברענגען. און דער בעל שם טוב איז געגאנגען מלחמת חרמה מיט יצר הרע אויף דעם, מלחמת חרמה. ס'איז געווען למדנים, ס'איז ידוע, אין בראד, ס'איז דברים ידועים, מפורסמים, ס'איז געווען גרויסע גרויסע למדנים, און דער בעל שם טוב האט באקומען רשות זיך צו לוחם זיין מיט יצר הרע, און ארום גיין, מ'רעדט דא וועגן דער בעל שם טוב, יא נישט, מ'רעדט וועגן וועגן אזא אור, אור שבעת הים, איז געגאנגען, האט זיך לוחם געווען, און האט געברענגט א נצחיות'דיגע אור, אז דער וואס טראפעט זיך און רירט אן די קלאמקע פון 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 חסידות און פרובירט, איז דער אור פון דער בעל שם טוב שיינט אים אריין, דער אור וואס וואס צדיקים וואס שרפי מעלה האבן אריינגעברענגט אין דעם דור, די גילויים זייערע און די און די קדושה וואס זיי האבן געברענגט צו דעם וועלט, זיי האבן ליכטיגער געמאכט די וועלט, זיי האבן מזכך געווען דעם גאנצן וועלט. א סיגוף פון רבי ר' מיילעך האט מזכך געווען די גאנצע וועלט וואו מען גייט, איז איז היינט א פשוט'ער איד, וויבאלד אז ס'איז דא אזויפיל צדיקים וואס האבן אזוי מזכך געווען די וועלט מיט זייער תורה לשמה, האבן זיי געברענגט אז היינט א איד וואס וועט בעטן די רבונו של עולם בדמעות שליש, ער וויל לערנען תורה פאר די רבונו של עולם, איך וויל אינטערעסירט מיר גארנישט, איך וויל לערנען תורה פאר די רבונו של עולם, האט ער א סייעתא פון די צדיקים, ווייל אליינס וואלט מען נישט געקענט, ווייל יצר הרע מיט אלע זיינע כוחות ס'איז נישט פשוט, האט דער אייבערשטער געגעבן, דאס איז א חלק פון די ביאור פון שת לן בכל דור ודור, אז דער אייבערשטער וועט אלעמאל געבן פאר דער מענטש דער עצה, איי דער מענטש איז אזוי קליין, איי מצד זיינע פריערדיגע עבירות איז ס'קומט אים נישט אז ער זאל זיין שטערקער ווי די יצר, דו האסט א גאנצן תיק, האסט אזויפיל חשבונות, די תירוץ איז אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן צדיקים און זיי האבן איבערגעלאזט א קדושה, מען קען זיך מדבק זיין און זיי העלפן אונז. ס'איז דא א גאנצע ספרים שאנק פון צדיקים פון תורה לשמה וואס זיי גיבן הילף, שיינען אריין אין די נשמה אריין, און זיי גיבן דעם כח צו תשובה טון, די כח צו צוגיין ריכטיג. איז דאס איז די ערשטע הקדמה, די ערשטע הקדמה איז אז מיר זאלן געדענקען אז ס'איז דא דא א סתירה, די סתירה איז אז ס'איז דא תורה און ס'איז ווייטער דא יצר הרע'ס, איז מוכרח אז די תורה ווערט נישט געלערנט ווי ס'דארף צו זיין. יעצט לאמיר נאר צולייגן צו דעם, ערשטנס דער אור החיים הקדוש אין פרשת בחוקותי ברענגט עס בפירוש, דער אור החיים הקדוש זאגט אז דאס וואס איז תורה מגנא ומצלא איז נאר ביי תורה לשמה, און ס'איז דא די תורה לשמה גיט פאר מענטשן אז ס'זאל אים באמת, דער אייבערשטער איז מגן אברהם. יעדער איד דארף דארף עס פארשטיין, יעדער איד וואס ווערט ניצול פון כל מיני יצר הרע'ס, ער האט געהאט עפעס א סייעתא דשמיא, וואס וואס? ער האט עפעס א מלאך? ער האט נישט באקומען די חלק הבהמי? איך מיין וויאזוי ארבעט דאס? זאל קיינער נישט איינרעדן אז ס'איז געשען סתם. נע סתם. ס'איז נישטא סתם. וויאזוי גיבסט זיך אן עצה? פארקויף מיר נישט קיין מעשיות. ס'איז דא שווערע יצר הרע'ס, און דו ביסט א גוף, און דער גוף איז בהמה. וואס די מעשה? ס'מוז זיין אז איינער העלפט דיר. זאג, דו האסט א שווער דארטן וואס שיקט דיר אונטער אזוי פון ער האט דיר געהאלפן בויען דיין ביזנעס? פון וואו האסטו גענומען די פאר מיליאן דאלער? האסט עס געליגן? פון וואו האסטו עס גענומען? האסט דאך געדארפט אנהייבן פון ערגעץ. א מענטש וואס איז מצליח קעגן יצר הרע'ס, פשט איז איינער העלפט אים. עס איז נישט דא איינער וואס קען אים העלפן חוץ די רבונו של עולם, תורה, איך מיין די זאך אליין, נישט דא נאך איינער וואס האט די די סארטן עצות, נאר הייליגע תורה און הייליגע תורה. ס'איז דא א אנדערע תשובה, אז דער מענטש בלאפט און למעשה ער איז לקוי ביותר, ער איז לקוי ביותר מיט אלע געפערליכע יצר הרע'ס, נאר פאר דערווייל שפילט ער עס פון אינדרויסן, און ס'גייט אים נאך גוט פאר די כבוד ווייל ער איז נאך איך ווייס וואס, ער רעדט זיך איין אז ס'איז בסדר, כל מיני נארישקייטן, אבער עס איז נישט דא קיין מיטל וועג, אדער איז מען נישט מצליח, אדער איז מען מצליח ווייל מען לערנט תורה, הייליגע תורה. ס'איז נישט דא א מיטל וועג אז מען קען לערנען נישט גוטע תורה און ער זאל ער איז אפגעהיטן מיט די יצר הרע'ס, ווייס נישט ווי אזוי, דער דער מהלך איז נישט דא, און ס'איז זייער שרעקעדיג אבער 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 דאס איז דעם אמת. געבן נאך א משל לדבר צו ארויסברענגען די הקדמה, אמאל איז דא א מענטש וואס ער קען זיצן און לערנען, ער לערנט ער לערנט ער לערנט, אבער שפעטער נאכדעם וואס ער ענדיגט, איז ער ער קומט אהיים און אין שטוב איז ער א אנדערע סארט מענטש, ס'הייסט דאך ער האט דאך געלערנט אפאר שעה, אפילו א מענטש זאל לערנען נאר לאמיר זאגן די גאנצע טאג, לאמיר זאגן ער האט געלערנט דריי שעה, בסדר? איך רעד נישט ווען א מענטש וואס לערנט זיבן שעה, מען מיינט אז ס'איז אכט, ס'איז גארנישט קיין אכט, יא, אבער איך רעד לאמיר זאגן א מענטש האט געלערנט דריי שעות האט ער געלערנט, א מענטש וואס האט געזעצן און געלערנט דריי שעה תורה, איך רעד אפילו נישט תורה לשמה פון חתם סופר, מען רעדט סתם מיט די ריכטיגע צוגאנג, דריי שעה האט ער געלערנט, ס'איז נישט דא אזא מציאות אז דער מענטש זאל נישט זיין אזוי דערהויבן, אזוי מין דערהויבן, אז ער איז א אנדערע מין מענטש, ער איז איידל, ער ווערט נישט אין כעס, ער וויל קענען ארויסהעלפן א צווייטע איד יעצט, ס'איז עפעס שווער אין שטוב, קום איך וועל צוהעלפן, מען דארף נישט אויף דעם א דרשה, אזוי האט דער אייבערשטער געמאכט, אויב א איד האט געלערנט דריי שעה תורה און האט עס געלערנט מיט די ריכטיגע צוגאנג, ער איז אן אנדער מין מענטש, וואו קען איך טון אריינכאפן נאך א מצוה, ער קאכט זיך אין גוטע זאכן, ער קען מוותר זיין, ער דארף נישט. און דאס איז א איידעלע נקודה, אבער וואס זאל מען טון, ס'איז די אמת, מען דארף עס זאגן, ס'איז אנגענומען ביי א חלק מענטשן אז נאכדעם וואס ער האט אזוי געלערנט, יעצט דארף ער זיך אויסטשוכען אביסל, ווייל א מענטש איז דאך א מענטש, נאך נישט קיין מלאך, און וויאזוי טשוכעט ער זיך אויס? וואס גייט ער טון? מען קען אים נישט יעצט בעטן ער זאל העלפן, מען קען, ער וויל יעצט נייעס. ער וויל יעצט זיצן און לאז אים אפ יעצט, ער האט געלערנט יעצט, יעצט לאז אים אפ. דאס איז, מען דארף וויסן מתוך שלא לשמה בא לשמה, מען טאר נישט ווערן אינגאנצן צעבראכן, אבער עס איז א סימן אז מען האלט נאך ווייט, מען האלט נאך ווייט, ווייל ווען א מענטש איז דערהויבן, און א מענטש איז נענטער צו די רבונו של עולם, און ער איז בשמחה, איז ער נישט ברוגז אז מען בעט אים אז ער זאל העלפן, ער איז נישט יעצט אנגעשטרענגט אז ער מוז יעצט זיך אינטערסירן אין שטותים און לאקשן און פאליטיקס, ווייל ווייל ער דארף זיך אביסעלע אויסטשוכענען יעצט. דו גייסט נישט אויף די ריכטיגע וועג, פארטיג. א מענטש זאל, ער וויל וויסן דעם אמת, זאל עס וויסן, ניין דו ביסט נישט אויף די ריכטיגע וועג. ס'קען זיין אז דו ביסט נאכנישט אויף די מדריגה אבער דו ווילסט כאטש אנקומען צו עפעס א מדריגה, אקעי, יעצט קען מען אפשר רעדן מיט דיר. אבער דאס איז נישט די תוצאה, דאס איז נישט די תוצאה פון איינער לערנט דריי שעה תורה מיט די ריכטיגע צוגאנג. ס'איז נישט די תוצאה. תוצאה פון דריי שעה תורה מיט די ריכטיגע צוגאנג איז, דער איד וויל יעצט מקיים זיין מצוות אדער לערנען נאך תורה. דאס וויל ער יעצט. אדער טאנצן. ער וויל, ער וויל יעצט ארויסברענגען זיינע הרגשים, ער וויל נישט יעצט זאגן, יעצט קומט מיר די גאנצע ווי יעצט, אייבערשטער, דו זאגסט, דו קומסט מיר יעצט, בסדר, זאג מיר שכוח אז איך האב געלערנט, מוטשע מיר נישט יעצט ארום יעצט. ס'איז נישט דאס פאסירט נאכדעם וואס א מענטש לערנט תורה. די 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 ווען א מענטש, דוגמא לדבר, אויב א מענטש, לו יצוייר א מענטש וואלט געגאנגען צו, אויף אידיש זאגט מען איבונגען, אויף ענגליש זאגט מען עקסערסייז, התעמלות, א מענטש וואלט געגאנגען און ער וואלט און ער וואלט זיך געוואלט אויסארבעטן זיינע זיינע חושים, זיינע איברים דארטן צו שטערקער ווערן, און ער וואלט געגאנגען דארטן, כ'ווייס, ער האט יעדע דינסטאג נאכט אפאר שעה, ווייסטו וואס, נישט איינמאל א וואך, דריי מאל א וואך, ער גייט, ער ארבעט, ער טוט, ער קומט אהיים נאכדעם, ער קומט אהיים בכלל, ס'איז אדורכגעגאנגען דריי חדשים וואס ער איז עוסק, ער צאלט, ער גיבט אוועק שעות אויף דעם, ער רעדט וועגן דעם, ער האלט זיך גרויס אז ער גייט דארטן, ער קומט אהיים אין שטוב, מען הייסט אים צאמנעמען די סוכה, כ'האב נישט קיין כח, ס'גייט נישט, מען בעט אים אויפהייבן, ער קען נישט. איך ווייס נישט וואס דו טוסט, אבער דו דו נארסט אפ דעם עולם דא, ס'מוז זיין דו גייסט ביינאכט און דו פארברענגסט מיט דיינע חברים, פארקויף מיר נישט קיין לאקשן, ווען דו וואלסט געגאנגען דארטן און דו וואלסט זיך געגאנגען אויס וואלסטו געווארן שטערקער, וואלסטו געקענט, אז דו קענסט נישט איז עפעס טויג נישט, עפעס טויג נישט, דו טוסט נישט גארנישט, דו דו זיצסט און פארברענגסט דארטן. ס'נישט דא אזא זאך אז א איד לערנט תורה מיט די ריכטיגע צוגאנג און ער ווערט נישט קיין שטערקערע מענטש. שטערקער אין שמחה, שטערקער אין ענווה און ביטול צו די רבונו של עולם, שטערקער אז ער קריגט זיך מיט זיינע תאוות, שטערקער אז ער איז אין בין אדם לחבירו, ער איז ווייכער געווארן. בסדר, א מענטש מעג האבן א וועג צו גיין, אבער קוק וואס די תורה האט געמאכט פון אים. ער איז ווייכער געווארן, ער איז נישט די זעלבע ווי ער איז אמאל געווען, ער ארבעט אויף זיך, ער איז געווארן, ער בעט איבער נאכדעם, ער קען קומען שפעטער, בסדר ער קען נאך ווערן אין כעס, ער בעט, קוק, דאס מאכט די תורה פון א מענטשן, אויב דו זעסט דער מענטשן, ער זידלט נאך אויס די זעלבע אזוי ווי אמאל, ער מאכט ליצנות פון די גאנצע וועלט אזוי ווי אמאל, פארביטערט אזוי ווי אמאל, אלע זאכן, די זעלבע זאכן וואס איז געווען, די תורה האט אים נאך, זאלסטו וויסן אז זעט אויס ער גייט נישט דארט, נאר די מער שרעקעדיגע חלק פון דעם איז, אז די חזל זאגן אונז, זכה סם החיים, די לא זכה איז סם המוות, די לא זכה איז סם המוות, יעצט פארוואס איז לא זכה סם המוות? איז דא אפאר סיבות, אבער איינע פון די פשוט'סטע סיבות, די פשוט'סטע סיבות איז, ווייל מען קען זייער אסאך מאל זען, און יעדע איינער וואס וויל מכיר זיין דעם אמת, ווייסט דאס. און א מענטש וואס וויל נישט מכיר זיין דעם אמת, דארפן אונז אלע דאווענען, יעדע איינער, אז ער זאל יא מכיר זיין דעם אמת. אז א מענטש וואס כאטש לערנט נישט, איז כאטש פשט איז אזוי, ער זוכט, ער איז צושאסן, וואס האב איך, איך האב נישט גארנישט. ער קען זיך נישט מנחם זיין, איז אויב אזוי איז אזא סארט מענטש איז אסאך נענטער צו דעם אמת, ער זוכט די רבונו של עולם, ער זוכט די רבונו של עולם, איז ער זוכט אהין, ער זוכט אהער, ער דאווענט, ער קלעטערט, ער וויינט, צוביסלעך צוביסלעך קען ער צוקומען, עס איז גרינגער פאר אזא סארט מענטש צו וועלן צוקומען צו דעם אמת, מה שאין כן א מענטש וואס ער האלט זיך מורא'דיג מורא'דיג בסיפוק מיט דעם חלק אז ער לערנט, אויב, איך זאג נאכאמאל, אויב לערנט ער נישט ריכטיג, איז די פשט אזוי, צו אים קענסטו אפילו נישט אנקומען. צו אזא סארט מענטש קענסטו אפילו נישט אנקומען. דו הייבסט אים פארקויפן די רבונו של עולם, איז די ערשטע זאך וואס וועקט זיך אויף ביי אים אין קאפ איז, האלא, ווער ביסטו בכלל צו רעדן וועגן די רבונו של עולם? דו קענסט קצות? דו קענסט די, דו קענסט די, די אלע זאכן? גיי אוועק פון דא. ביסט א תלמיד חכם? ער אינטערעסירט זיך אפילו נישט. די, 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 די תורה איז געמאכט געווארן לכתחילה אויף אזא סארט אופן, אז אויב ס'איז לא זכה, איז דעמאלטס נישט נאר אז די פשט איז ס'העלפט דיר נישט פאר דיינע יצר הרע'ס, נאר די פשט איז אזוי, ער איז דער שלאס אז ער לאזט דיר נישט עפענען דיין מח ולב פאר די אלע ליכטיגע עצות וואס זענען דא קעגן די אלע יצר הרע'ס. ולכן איז זייער מצוי אזא סארט זאך, זייער מצוי אזא מציאות, ווייל דער מציאות, די חזל בלייבט אמת, ס'איז מצוי אז זאלסט קענען האבן א באלעבאס וואס שטייגט במעלות התורה והיראה, וואס זיין תשוקה צו תורה איז געקומען מתוך אזא מין תשוקה, ווייל ער האט גארנישט געהאט, ער האט באמת גארנישט געהאט, יעצט איז שוין זיין תורה וואס ער לערנט, ער זוכט די אייבערשטער, ער דאווענט פאר ער לערנט, און ער זוכט ארויסצונעמען פון וואס ער לערנט, און ער חזר'ט וואס ער לערנט מיט אזא מין תמימות, ער שרייבט זיך די זאכן וואס ער האט געלערנט היינט, מיט אזא מין תמימות, ער איז נישט קיין תלמיד חכם וואס מען רופט א תלמיד חכם, וויפיל האט ער שוין געלערנט? אביסל לעצטנס. איך מיין די גאנצע מעשה האט זיך אנגעהויבן די לעצטע האלבע יאר אפילו, ס'איז גארנישט. און ער פרעגט זיין רב זיין שאלה, און ער איז ערנסט, און קוק ווי ער דאווענט, און קוק זיין יראת שמים, און קוק זיין צוגאנג צו זאכן, בו בזמן אין די זעלבע צייט קענסטו האבן אין דעם זעלבן קהילה קענסטו האבן א מענטש וואס ער הייסט א גרויסע גרויסע תלמיד חכם אפיציעל, און ס'איז גארנישט מיט אים, ס'איז ליידער גאר גאר א פארווייטיגטע מעשה מיט אים, די יצר הרע למעשה איז סאך אסאך מער אויפגערעגט אויף די באלעבאס ווי אויף דער תלמיד חכם, תלמיד חכם איז זייער גוט, דו בלייב דו בלייב אזוי ווי דו ביסט, יענער איז צופרידן מיט זיך, יענער ארבעט נישט אויף זיינע יצר הרע'ס מיט א סיסטעם, יא, ער טוט די זעלבע שפיל, יא, אפיציעל יום כיפור האט א שטיקל חרטה, מיט אלעס, שמחת תורה טאנצט ער מיט די תורה ווייל ער האלט די ספר תורה טאנצט מיט אים, די ספר תורה איז זיכער אזוי שטארק צופרידן מיט אים, ער האלט אז די כתר דארף מען לייגן אויף זיין קאפ, און ס'איז גארנישט מיט אים, ס'איז גארנישט, ס'איז א שרעק, ס'איז ממש ממש א שרעק, יעצט ס'איז מצוי אזא סארט זאך, יעצט ס'איז מ'איז נאר אנגעקומען צו די חלק ההקדמה שבו, ווייל מ'דארף דאס דארף מען האבן אסאך הקדמות, און די סיבה וואס מ'דארף האבן הקדמות צו די סוגיות, איז ווייל מ'דארף אויסרייסן טעותים. אויסרייסן טעותים. ס'איז דא אסאך טעותים דארפסט אויסרייסן, מ'דארף גיין צוביסלעך מיט א מיט מיט א מורא'דיגע ישוב הדעת, און מ'דארף פשוט צוגיין צו די פשוט'ע זאכן וואס דער אייבערשטער האט אונז געהייסן טון. איז אנגעהויבן היינט, און מיר האפן בסייעתא דשמיא צו ממשיך זיין, אז ס'זאל זיין, כ'ווייס נישט וויפיל שיעורים, אבער על כל פנים מ'זאל עס פרובירן צאמנעמען במידה מסוימת, צאמנעמען די די יסודות הפשוטים וואס מען דארף האבן, וואס דארף מען וואס דארף מען טון כדי צו צוגיין צום לערנען ריכטיג, און עס מקיים זיין, און עס טון די למעשה מקיים זיין, און די די חתם סופר'ס זכות זאל אונז באגלייטן מיט זיין תורה לשמה, אז דער אונזער דור דור עני מיר זאלן קענען זיך אנכאפן אויף די גלימא, אנכאפן אויף די סייעתא דשמיא פון די חתם סופר, אז מען זאל קענען זיך דערנענטערן צום רבונו של עולם דורך די תורה. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. רבי חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר. אדוני חוץ מצדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. אמן יהא שמיה רבא מברך לעלמא.